Koj tab tom mloog kev tuaj Vaj Tswv Xua hnub saum xov tooj cua Oneway Radio los ntawm tej zaj kawm hauv Vaj Tswv txoj lus dhau ntawm ntau tus lub neej uas lawv tau ntsib dhau txhua hnub, muab ntawm CBN Devotional Daily. Xav kom koj tau lub neej tshiab txhua hnub hauv koj lub neej caum Tswv qab. Saib ntsej muag ntaus nqi rau tus neeg yog lo lus paj huam hais txog qhov uas peb ntaus nqi rau ib tug neeg twg dhau los ntawm lawv tus yam ntxwv nyob sab nraud. Ntaus nqi rau ib tug neeg raws li sab nraud yooj yim ua rau peb muaj txoj kev xav tsis zoo rau tus neeg ntawd. Tiam sis Vaj Lug Kub sau tias, tib neeg saib sab nraud tiam sis Vajtswv ntsia pom hauv lub siab. Peb yuav tau muaj ib lub siab hlub Vajtswv thiab nthuav tawm Vajtswv txoj kev hlub dhau los ntawm tes hauj lwm thiab peb lub neej txhua hnub mus rau tej neeg ib ncig. Hnub no yog hnub 14 lub 6 hli xyoo 2023. Kev thov Vajtswv txhua hnub, thov caw sawv daws nrog kawm Vajtswv txoj lus ua ke nrog tus qhia Dudley Finley dhau nws zaj kawm Vajtswv ntsia pom hauv lub siab. Puas tau muaj zaug twg koj ntaus nqi rau ib phau ntawv tias nws zoo thiab tsis zoo ces yog nyob sab nraud nws daim nplooj ntawv npog sab nraud? Phau ntawv muaj lub npe zoo, muaj ntau daim duab zoo thiab ntau daim duab kos rau hauv ces yuav rub tau cov neeg los nyeem. Twb yog vim li no thiaj muaj ntau phau ntawv raug muab tsho tseg vim yog nplooj ntawv sab nraud tsis zoo rau cov neeg nyeem. Yog tias tsuas saib sab nplooj ntawv sab nraud xwb ces peb yuav ntaus nqi tsis tau tag nrho cov ntsiab lus sab hauv. Nyob rau ntawm tib neeg, peb kuj tsis txhob ntaus nqi rau lwm tus dhau ntawm lawv tus yam ntxwv sab nraud. Nyob rau hauv 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 4 txog nqe 5, Paulus ntuas cov ntseeg nyob rau hauv lub nroog Thexalaunikes: Nej txhua tus yuav tsum tswj nej lub cev thiab ncaj ncees rau nej tus poj niam, nej thiaj yuav ua tau haum Vajtswv siab thiab haum neeg siab. Cov neeg uas tsis paub Vajtswv lawv muaj lub siab ntshaw ua phem ua qias, nej tsis txhob ntshaw li lawv. Txawm yog sab nraud yuav nthuav tawm tsis tau tag nrho txhua yam uas nyob sab hauv ib tug tib neeg los dhau ntawm tus yam ntxwv sab nraud, koj yuav nthuav tawm tus neeg sab hauv. Yog tias koj tej hauj lwm uas koj ua tsis zoo li cov neeg uas paub Vajtswv, ces lwm tus yuav ntsia tsis pom koj sab hauv uas twb tau Vajtswv cawm thiab Vajtswv hloov pauv lawm. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 1 Thexalaunikes tshooj 4 nqe 6 txog nqe 7 sau hais tias, nej yuav tsum nco ntsoov zaj no, nej tsis txhob ua kev nkauj kev nraug ib zaug li. Yog nej ua nkauj ua nraug, nej yeej yuav ua txhaum lwm tus xwb. Yav tas los peb twb qhia rau nej paub lawm hais tias Vajtswv yuav rau txim rau cov neeg uas ua txhaum li ntawd. Vajtswv hu peb los ua neeg zoo, tsis yog hu peb los ua kev nkauj kev nraug. Tib neeg tsuas saib sab nraud zoo ib yam li peb tsuas saib sab nraud ntawm ib phau ntawv. Tib neeg siv zog tu tus kheej sab nraud kom dhau los zoo dua tej yam zoo pib sab hauv peb lub siab nthuav tawm rau sab nraud. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Vajluskub sau tias, Vajtswv ntsia pom hauv lub siab. Peb tsis txhob ntaus nqi rau ib tug neeg dhau sab nraud thaum uas thawj zaug peb ntsib tus neeg ntawd. Thaum ib tug neeg ntseeg Vajtswv, Vajtswv hloov pauv tus neeg ntawd lub siab. Hloov pauv sab hauv yuav ua rau lawv maj mam hloov pauv nthuav tawm mus rau sab nraud. Peb yooj yim tag kev cia siab thaum uas ib tug ntseeg Vajtswv tsuas pom sab nraud zoo xwb, tiam sis tus neeg sab hauv nws phem thiab ua neeg lim hiam. Peb koom nrhiav saib zaj xwm txheej sau txog thaum Vajtswv txib tus cev lus Xamuyees mus ywg roj rau Yexais ib tug tub ua vaj ntxwv. Xamuyees ua raws li tej yam uas Vajtswv tau hais rau nws, thiab mus rau hauv lub zog Npelehees. Xamuyees pom Elias ces ua twj ywm xav tias tej zaug tus neeg no yog tus uas tau Vajtswv yuav ywg roj rau tab tom nyob ntawm no. Vim yawg xav tias Vajtswv yuav xaiv tus neeg uas muaj tus yam ntxwv sab nraud siab thiab loj zoo li Elias. Tiam sis Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 1 Xamuyees tshooj 16 nqe 7 sau tias, tiam sis tus Tswv hais rau Xamuyees hais tias, Koj tsis txhob saib qhov uas nws siab thiab zoo nraug xwb. Kuv tsis yuav tus ko, rau qhov kuv tsis saib neeg li noob neej saib. Neeg saib lub cev ntaj ntsug, tiam sis kuv saib neeg lub siab. Peb tsis txhob saib sab nraud ntaus nqi rau ib tug twg, vim tag nrho peb puav leej tau tsim los muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv. Hiav txwv, kuv muaj daim nyiaj 500 txheeb, thiab nug tias koj puas xav yuav? Ntseeg tias koj yeej xav tau lawm. Thaum kuv muab daim nyiaj 500 txhiab mos ntsws tag pov rau hauv pem teb thiab nug tias koj puas xav yuav daim nyiaj no, txawm yog nws yeej tseem zoo li qub lossis muab pov tseg lawm los yeej tseem muaj ntau tus neeg xav siv nws vim nws yeej tsis tau hloov pauv. Piv txwv, yog muaj ib tug me nyuam khaws daim nyiaj uas muab mos ntsws tag ntawd thiab mus rau tom qhov chaw muag khoom yuav pob thaj. Thaum tus neeg muag khoom nws txais daim nyiaj, tus ntawd yuav tau tshuaj saib daim nyiaj ntawd muaj tus nqi pes tsawg. Txawm yog twb muab mos ntsws tag lawm los daim nyiaj no yeej tseem siv tau vim nws yeej tseem muaj nqis li qub. Dhau los ntawm tej piv txwv saum toj, kuv xav kom koj paub tias Vajtswv xav pom qhov zoo nkauj hauv siab nthuav tawm rau sab nraud. Peb qhov muaj nqis nyob rau sab hauv, peb yuav tau nthuav tawm yam muaj nqis ntawd tawm rau sab nraud dhau los ntawm tej uas peb tshua thiab hlub sawv daws. Vajtswv ntsia pom hauv lub siab, tiam sis Vajtswv xav kom koj nthuav tawm Vaj Ntsujplig tej paj txiv dhau ntawm koj lub neej txhua hnub. Koj thiab kuv, peb yuav txais tau Vajtswv txoj kev hlub, koob hmoov, kev kaj siab, nrog rau kev zoo siab thiab lwm yam ntau ntxiv puav leej yog Vajtswv muab pub. Nyob rau hauv lub ntiaj teb muaj puv npo tej kev nyuaj siab thiab tu siab no, peb yuav tau nthuav tawm Vajtswv txoj kev hlub kom ua rau muaj kev kho zoo, muaj kev cia siab thiab kev kaj siab pub rau lub ntiaj teb. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Kaulauxais tshooj 1 nqe 27 sau tias, Yexus Khetos nyob rau hauv nej. Thov Vajtswv pab koj kom nthuav tawm Vajtswv tus kheej dhau ntawm koj lub neej. Thov caw nrog kuv peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, ua koj tsaug vim koj txoj kev hlub, peb thiaj txais tau kev hlub, kev kaj siab, kev zoo siab, nrog rau tej koob hmoov los saum ntuj los. Thov Vajtswv koj pab kom peb paub siv peb lub neej los nthuav tawm koj txoj kev hlub dhau ntawm peb lub neej, kom tej neeg ib ncig peb paub txog koj. Thov kom peb lub neej yuav yog tej lus tim khawv ciaj sia txog Vajtswv pub rau cov neeg uas tsis tau paub txog koj. Peb thov hauv Tswv Yexus Khetos lub npe, Amees. Cov kwv tij, Vajtswv yog tus tsim ib puas tsav yam los. Vajtswv paub meej yam uas muaj nqis ntawm peb. Vajtswv xaiv peb puag thaum chiv keeb, thiab Vajtswv xav kom peb nthuav tawm Vajtswv txoj kev hlub pub rau lub ntiaj teb uas puv npo kev txhaum thiab kev iab siab no. Cia li siv koj lub neej los ua tim khawv txog Vajtswv qhov khoom nplig cawm dim no, txog tej koob hmoov loj uas Vajtswv tau ua nyob rau hauv koj lub neej. Thov kom koj lub neej yuav ua Vajtswv tus pa tsw qab pub rau tej neeg ib ncig uas lawv tsis tau paub txog Vajtswv. Nyob zoo sawv daws, thov foom kom ib hnub tshiab tau txais koob hmoov zoo thiab mam li sib ntsib dua rau tag kis. Cov kwv tij, yog koj xav paub ntxiv txog Tswv Yexus lossis koj muaj tej yam kev khwv twg, kev khuab xeeb twg xav hais qhia rau peb paub, thov nej sau ntawv cia nyob rau tom qab ntawm zaj kawm inbox ntawm fanpage hauv Facebook lossis xa ntawm tus email rau hauv thaj chaw chiase@oneway.vn. Tswv Yexus hlub koj thiab peb xav kom txuas tau nrog koj.